Daldali kathalbari Arong JJM alang Aphan Piponpe si Angtan lang Panahok e. Lason si Kriser ke Dhansari constituency ke parlo Daldali kathalbari Arong kido ke lakarat Aphan joy ke joybanci Aphan government pen ke Panahok Pipon JJM alang Pipon lo. Bonta department atum kacelang ke pangkriya joyni lang ka Panahok ason si thekpon long. Tangte arjumi me alang lang Panahok waret ke labangso alang pong along pen Angtan pali et ke chokomar avidet mati mithanga sai ka chiklem kangtung titong kiklem ke pang krema puta arjumi mi alam kalite JJM department a hin pentong acheklo jonbang abainong kilongnang ji apharmantong ki Piponpe det ma puta mathadun memi atheke rat atumalong kilongnang ji alang kedoan jumpon re asonsi thekpon long atheke ilitum labangso apir thea longlang 71% ang bongpen nang jum chatlo lasi prabjen pen labangso JJM department atuma hinpen Daldali kathalbari Arong nang kachilang ji Aphan kachirok tok arat atum mati rongarat atum pen kachuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglo